Kugira mudandaze amayinite na rimikashi na cyane ko muvuye ku ishuri vuba. Twajiyumviriye kubera twabonye ko muri kino gihe twiga tukabura ubuzi, hanyuma tugaca tuyumvira kwiyungunganya muti wacu. Niho naciye niyumvira kurondera agatahe gatoyi kugira ntangure kudandaza amayinite na rimikashi. None mu kudandaza amayinite na rimikashi hari ibibazo mubona muhura navyo? Ibibazo biboneka mu gihe ukompoje nk'inimero ugasanga wihenze, ugasanga warungitse nk'amafaranga menshi, kubera uri kuragira rimikashe nk'umuntu arashobora kukubwira urungika ibihumbi 10, urengeje ko ubusa uca usanga warungitse ibihumbi 100. Bakozi baba Mabayi Media TV, uyu munsi turi ngaha Mabayi na cyane hasanzwe bakorera umujenaraho mu bijanye no gutanga amayinite. Twagira tubereke na cyane ku bajene uyu munsi bava ku mashuri, ugasanga bavuga ngo nta buzi buhari, aho usanga hari urwaruka rwihangiye imirimo. Turiko turagenda ku mujene kugira nanyu mwibonere n'umwigemera cyane nawe nyene ngira ngo muramubona. Akazina mwitwa nde? Musanzwe mukora uduki? Sanzwe tudandaza amayinite na rimikashi. None mwavyiyumviye gute kugira mudandaze amayinite na rimikashi na cyane ko muvuye ku ishuri vuba? Twajiyumviriye kubera twabonye ko muri kino gihe twiga tukabura ubuzi, hanyuma tugaca tuyumvira kwiyungunganya muti wacu. Niho naciye niyumvira kurondera agatahe gatoyi kugira ntangure kudandaza amayinite na rimikashi. None mu kudandaza amayinite na rimikashi hari ibibazo mubona muhura navyo? Ibibazo biboneka mu gihe ukompoje nk'inimero ugasanga wihenze, ugasanga warungitse nk'amafaranga menshi, kubera uri kuragira rimikashe nk'umuntu arashobora kukubwira urungika ibihumbi 10, urengeje ko ubusa uca usanga warungitse ibihumbi 100. None mu gihe warungitse ayo mafaranga kuri rimikashi bica bigenda gute? Baragiye batwigisha ingene duca dutelefona muri limitere bagaca bayadusubiza canke bagaca bayahagarika. Amamega y'indwi canke UPS. Facebook canke WhatsApp. Ego ndabona ko muri kumwe n'umukiriya, naho nyene bigenda gute, umwakira gute? Umukiriya ico asavye nico duca tumugirira. None nk'uko ko mbona uyu mukiriya wawe areka kugira ngo umuhe amayinite ya Facebook na WhatsApp, nawe nyene urabitanga ibyo byose? Ego twaragiye twiga ubuhinga bw'ingene duca tubikoresha. Umukiriya nawe ubibona gute ku uyu mukiriya wacu uri kuragura amayinite? Jewe ko ndabibona kenshi uri kuraraba abantu babaja bivanye n'imihora bakoresha, kenshi ugiye uraraba nk'akazi kabo, arabifuza kuba bogakora mugabo ugasanga uburyo uratugora. Mugabo nk'ico nosaba, nkasaba inzego zo hejuru, turakeneye ko boduha amashirahamwe akaza agakora agakegeranya abajene kugira dushikirize ivyiyumviro vyacu, kuko ugiye kuraba n'abajene bake usanga bashobora kuba boronka umutahe wo gukora nka bino bintu. Natwe biratugora, nsaba leta, aho umuntu wese ahari ariko aratwumviriza ashobore kuba yotera yo kwiyumvira kuba yokereye ikintu coza kiramufasha nk'uko abandi bana bariko barabikora. None ko muvuga ngo mwosaba gusa imitahe, ntago mushobora mwiyungunganyije kugira nanyu mushobore gukora aka kazi nk'uko uyu mwigeme akora? Kuri twebwe umuntu aragerageza akaraba agakora mugabo ugasanga ntarose umutahe ushemeye uwo yotanguza proje yiwe. None ntago kwegera uyu mwigeme, urabona ko asanzwe yadandaza amayinite, urabona rimikashi nabyo arabitanga, mu kugira muje hamwe mwiteze imbere mu bintu bijanye no gutanga amayinite. Biravana kuko abantu bakino gihe turatandukanye. Urashobora kuba wovyumvira mugabo kugira uronke umuntu mwovyumva kumwe abitahura biragoye, ahubwo kimwe coco
byasaba ko woronka nka groupe naho bo abantu batanu barenga mukabikorera hamwe mwese muhuriza hamwe muga abantu babiri kweri ubu ndabona menga ngo muko murazorganiza nivyoroshe. Nawe mudandaza w'amayinite ubibona gute ku murimo wawe wihangiye kubona abakiriya bigenda ni giki ntambamye ubona uhura mu kazi kawe kugira utere imbere bizogenda gute? Intambamyi mbona nuko bishika nyene ugasanga ari nk'ahantu bakuye amafaranga ugaca usanga nyene yarayakwatse ariko ugize imana ukayasaba ngira nko mwishirahamwe biroroshe kubera hoho bayakwaka nk'ukwezi guheze nawe akanyungu k'iwawe wagiye ugakuramo. Ariko nyene amabanki y'Urwaruka ndibaza agize ico abidufashamo canke muri payeje n'ahandi Urwaruka rwinshi rwoca ruronka umutahe rwoza ruradandaza. Ego none ko rumva bavuga ngo amabanki y'Urwaruka payeje mbe mwarituye amabanki canke icyo kigo payeje kugira muze gusabayo ingurane bigende neza? Oya mu kigo payeje nta na hamwe turitura kubera ko bamwe ntituramenya n'inyigisho za payeje uko zimeze canke hari nabo usanga ariho tukiva ku ishuri ibintu by'amashirahamwe ntavyo turamenyera kose. Na cyane ngira ngo muca muraba kuko numvise aha muri komine yacu payeje isanzwe ifise aho ikorera ntimurabitura mugende mu babaze babasigura ibintu bijanye no kwitunganyiriza imigambi? Oya ntiturajayo. Habura iki kugira mugendeyo? Ntituravyiyumvira ariko kubamo bitubwiye ndazi ko bizohava bitworohera dusingireyo tubaze uko bimeze. Urumva no kugira mugende kugira muje naho muri payeje kugira nanyu bafashe kugira muronke umutahe. Ego turiko turabitegura kugira tuzojeyo tumvirize izo nyigisho zabo tumvise bimeze neza twoca turaba abandi bajene kubera ari benshi baraha mw'ibarabara badafise ico bakora abandi nabo bafise ubwenge bwo kubikora ariko bakabura umutahe. Ko mbona usanga hari abantu benshi mwambaye amajiri ni ishirahamwe mwagize ko mbona hari abarengana mw'ibarabara bose baba bambaye amajiri nk'iyo wambaye? Oya si ishirahamwe n'umuntu umwe wese avyiyumvira agaca arondera umutahe yijiri tukayigura umutaka tukawugura none nagira ngo ko mbona ku mutaka no kwije handitse ko limitere abanzi ko hariho ishirahamwe rya limitere nagira ngo nibyo babahaye ku buntu? Oya kera nibaza ko ariho babitanga ku buntu ariko ubu turavyikurira. Nakiye karusho none mukura mu bintu bijanye na limikashi muri ko murakora? Turiko turakora urungikiye umuntu amahera umurungikira ku wundi canke ukamurungikira ku nimero yiwe baraguhemba udufaranga dukeya canke umurotiriye mukuriyemwo mw'iterefoni yiwe ukamuha amakashi hariho naho nyene agahembo gatoyi baca baduha. None ako gahembo hari ico kaza kugufasha mu gihe kuri wa mutahe wawe? Ego kuko gaca kiyongera ku mutahe nari mfise kiyongerako nk'inyungu bampaye. Numva ari sawa. Ego murakoze kugira tuyage kuri iki kiganiro reka tubashimire. Murakoze namwe muzoze muragaruka kugira Urwaruka ruze ruramenya ingene bwo kwitwara na cyane muri kino gihe ubukene umenga burahari canke ubushomeri ari bwinshi. Ego akabazo gatonya kanyuma ni giki wohanura bagenzawe nk'abigeme k'uyu umwuga wihangiye ibyo bokora bakareka gukomeza baguma mw'ibarabara nta kintu bariko barakora? Je abo nosaba nuko bosimbira nko mudushirahamwe bakagurana kugira ngo baronke nabo umutahe kubera nkanje niyicariye aha nta kibazo na kimwe siniyumvira kuja mu bubare n'ahandi ahubwo je nigumira niyicariye hamwe abakiriya baca bahasanga. Mbega uramaze kumva izina rya Mabayi Media TV ngaha? Ndamaze kuryumva ariko nta birebire ndaryumva. Ko nta birebire urabyumva aha ubona ni Media TV Mabayi Media TV yakugendeye kugira ize kumenyekanisha ibikorwa byawe kugira uhanure n'abandi bace baja kuri Mabayi Media TV bagire s'abonner subscribe na comment kugira bashobore kuraba ivyo biganiro biriko biracako. Ubahanura iki abadakurikirana ugo rubuga?
nobahanura ko boza bararukurikirana kugira tuze turamenya ibiriko birabera mu karere iwacu. Nk'ubu ndazi ko ari abajeni benshi batari bazi ko urwo rubuga turufise. Nk'abajene bafise amatelefone maniniya nabo nyene wobahanura iki? Nobahanura ko boza baraja kurwo rubuga kugira baze barumva ibihayanisha. Ego uko arashobora kuza nk'ibintu by'ubuzi canke byo kwiyungunganya ugasanga ntibabimenye kubera badakurikirana urwo rubuga. Ego murakoze cyane. Ego namwe mugira umunsi mwiza. Mwirambire.